Mangc gaax oix zieqv taux mbuo mienh muoz doic meih mbuo daaih daauh nzunc caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih nor, tov souv jiez sin oc. First time visitor, anyone first time? Mangc gaax maaih daauh nzunc daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix fai oc. Deix maaih dauh, deix maaih dauh muoc. Laengz zingh muoc daaih nziaaux. Naaic wuov Gueix Fuqv gorx nyei sieqv ninh yiem ganh norm mungv ninh ih hnoi ninh daaih caux mbuo zoux leiz-baaix. Mangc gaax aengx maaih haaix dauh nyei fai oc. Ok, mv maaih siang daaih caux mbuo zoux leiz-baaix se daaih mbuo ganh nyei member ndau wuov laengz zingh meih mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei ih ndorm duqv buangh doic. Hnoi yaac mbuo maaih ziex dauh daaih naaiv zoux gong kouv gau, ziangh hnoi souv ziangh hnoi zueiz. Ndau wuov gengh laengz zingh camv oc meih mbuo tengx jienv beu, tengx jienv maaiz, tengx jienv nyanc. Gengh corc aengx maaih buo kuv la'borqv aqv dangh mbuo tengx jienv maaiz oc. Zoux baac leiz-baaix. Ndau wuov laengz zingh ndau wuov meih mbuo gengh zoux gong kouv haic, Tin-Hungh ceix fuqv nzuonx bun meih mbuo. Ih zanc mbuo koi leiz-baaix oc, mbuo maaih laengz zingh Ziouv. Ziouv caux yie mbuo dongh yiem yaac naaiv norm ziangh hoc goux yie mbuo ih hnoi yaac aengx taux third week. Meih Ziouv bun yie mbuo ih ndorm nzuonx daaih zungv duqv Ziouv njoux baengh orn. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc norm ziouc meih ziux goux yie mbuo yietc zungv. Maaih deix yaac duqv daaih, maaih deix mv duqv daaih, maaih deix mienh muoz doic yaac maaih baengc yiem ninh mbuo sin zaangc, ninh mbuo yaac mv haih mingh haaix ndau yiem biauv. Wuov deix tov Ziouv yaac tengx jienv zorc ninh mbuo baengc, bun ninh mbuo haih duqv longx. Maaih deix yaac yiem morz fai yiem haaix ndau meih Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem yaac zorc ninh mbuo baengc fih hnangv nyei. Maaih deix mingh vacation nziaauc maiv nzuonx yaac maaih, meih Ziouv ziux goux ninh mbuo yaac bun ninh mbuo haih duqv nzuonx taux biauv nyei oc Ziouv aac. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo yietc zungv gapv zunv yaac oix baaix ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih zanc mbuo jiez gorn nyei mbuo hnangv naaiv dorh ziec dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi, ganh buangh nzengc yietc zungv kuonx hnyouv nyei sic. Dorngx hnyouv liepc fiem fongc horc hnyouv, buoz cingx Ziouv, longc cing nzengc hnyouv maiv maaih uix, puix duqv Yesu nyei njang-laangc. Yie oix baaux naaiv baengh orn nzung, gengh kuv muangx jiex hnangv lungh zaangc nyei tien. Yiem hnyouv baaux cuotv buoz goux jiex, dongh dangv baaux, zorqv jienv baaux benx diuh sin nzung. Ih hnoi yie za'gengh dorh ziex. Yie oix dorh ziex Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv Giduc korv-lienh hnamv yie. Laengz siec ninh maengc weic njoux yie yiem lungh zueiz, zueiz youh wuov dauh mienh, nzuonx taux Ziouv Yehowa buonc. O yie Ziouv Yehowa, longc yiem lungh zungv maaih tin-dorngh oc. Tov baaix Ziouv nyei Singx Lingh daaih caux yie yiem, zaangc yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, zanc-zanc yiem yaac orn yie hnyouv. Mv nzunc naaiv mbuo nyei fourth, okay? Aengx ziex oc, la'ziex aac, la'youz aac. I mean, naaiv youz. Mv ziex, jangx baac nzung mv ziex nyei. Hello, mv nzunc ziex daaih. No, jangx mv ziex mi'aqv. maaih qiex heuc jienv yiem wuov deix hnyouv huaang nyei mienh. Ok, mbuo zueiz duqv nyei oc. Njoux Ziouv Yesu yietc seix dorh mbuo, dorh mbuo fai dorh yie orqc. fongc horc oc. Nzunc mbuo yietc zungv souv jiez sin baaux nqa'haav laai wuov diuh nzung oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv tengx jienv souv oc. Yie naaiv mingh mbuo zipv fin-saeng dorh kuv fienx daaih mbuox mbuo oc. Good morning. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv nyei zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic yiem go nyei fatv bieqc taux Ziouv nyei biauv oc. Buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo haiz maaih njien-youh hnyouv nyei fai ndorm? Dor-ziec mbuo Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic orqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh taux nyienz piano nyei, ba'zatv piano nyei, mbuo laengz zingh. Norm-norm leiz-baaix mbuo maaih mienh hnangv nor dorh nzung ceng Tin-Hungh naaiv, mbuo za'gengh haiz a'hneiv haic. Ninh mbuo nyei zorng-suqv yaac buatc nzueic, nzueic yaac yangh jauv haiz lingh mbui nyei, haiz a'hneiv gau. Laengz zingh ninh mbuo. Thank you Tin-Hungh. Mbuo laanh laanh mienh horpc zuqc zorng jienv hnangv nor nyei aac. Mv baac maaih deix mbuo yaac mv maaih nzoih oc, mbuo mv haih gorngv. Laengz zingh Tin-Hungh. Dor-ziec oc, dor-ziec Tin-Hungh nyei fuqv za'gengh longx haic. Yeah, thank you for those you here to worship with us this morning. We want to welcome you, even in the media or anything, we want to welcome you in, okay? Thank you so much. Laengz zingh mbuo laanh laanh. Ih ndorm mbuo yaac buatc ninh mbuo zoux nyei gong za'gengh zoux duqv kouv haic. Laengz jeiv laengz zingh naaiv nzuqc gux taux, caux naaiv Sa'juov ninh mbuo baeng gorng beu njuov bun mbuo nyanc orqc. Laengz zingh ninh mbuo zoux duqv kouv haic, gengh zoux duqv kouv haic. Yaac maaih camv nyei, mbuo mienh muoz-doic zuqc tengx jienv longc oc. Yie buatc haaix jangx maaih buo faang nor fai, duqv ice borngz aac, aengx zengc meih mbuo jangx jienv ih hnoi mv zungx za'naaic ndioux jienv buoz nzuonx oc. Laanh laanh mienh oix zuqc tengx jienv longc, tengx jienv hnengx dorh jienv nzuonx mingh. Yie hmuangx yie zungv nyanc camv norm deix loh. Ziqv daaih ndaang gorngv, yie mbuox mbuo oc, mbuo zuqc tengx jienv longc, mv dungx maaih zengc wuov nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh. Dor-ziec mbuo nyei Ziouv aac. Ih hnoi Ging-Sou yie aengx daux nqaang nzuonx gorngv hnamv maiv haih ndortv fai hnamv maiv haih nzengc. Love never fails. Jiex daaih mv hlaax nyieqc yie gorngv da'yietv, Tin-Hungh hnamv mbuo. Da'nyeic norm leiz-baaix yie gorngv taux hnamv se henv haic. The power of love oc. Ih hnoi yie gorngv taux hnamv naaic maiv haih ndortv, hnamv naaic maiv haih nzengc, bun taux mbuo baamh mienh. Tin-Hungh hnamv naaic yietc liuz yiem, Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maaih. Mbuo baamh mienh nyei hnamv haih nzengc nyei. Weic haaix diuc haih nzengc? Why our love will fails? Mbuo hnamv mangc gaax weic haaix diuc mbuo nyei hnamv haih nzengc. Weic zuqc mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo mv ziangh lauh. Mbuo dorng jienv jaa, maaih deix duqv 80 hnyangx, 100 hnyangx hnangv, mbuo nyei seix jiex mbuo nyei hnamv nzengc mi'aqv yiem naaiv baamh gen. Mv baac mingh wuov douc hnamv naaic yietc liuz yiem Tin-Hungh wuov bung, zeiz nyei fai? Nyungc-nyungc ndortv jaax, nyungc-nyungc yaac maaih faaux jaax, mv baac Tin-Hungh hnamv naaic yietc liuz mv ndortv. Jangx jienv oc. Ih hnoi Ging-Sou gorngv Tin-Hungh hnamv yietc liuz mv ndortv jaax. Tin-Hungh hnamv yietc liuz maiv haih nzengc. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh en, laengz zingh haic Ziouv bun yie mbuo ih ndorm gapv zunv yiem Ziouv nza'hmien ceng yie mbuo Ziouv, taaih yie mbuo Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux domh fin-saeng dorh jienv yie, Ziouv meih nyei bou, taan Ziouv nyei waac. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem laanh laanh mienh nyei hnyouv, haih muangx duqv haiz Ziouv nyei zien waac, zien hnamv. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Ging-Sou ndaauv nyei, mv douc Ging-Sou ndaauv nyei, mv baac yie douc mv nzengc. Mbuo taux mbuo mienh muoz-doic, naaiv se Baulo fin-saeng fiev daaih oix njaaux taux mbuo hiuv duqv taux ninh waac-nyouz gu'nyuoz se benx naaiv norm jiu-baang naaiv. Ko^lin^to jiu-baang naaiv ninh mbuo maaih buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, maaih gorngv taux longc zingh nyeic jauv, yaac gorngv taux hnamv nyei, hnangv nor longc hnamv nyei waac. In Corinth church that Apostle Paul had went into, they deal with the issue within the church, they deal with the spiritual gifts and the love. Mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou mbuo mangc gaax oc. Se gorngv yie haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, yaac haih gorngv fin-mienh nyei waac, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie gorngv nyei waac ziouc hnangv mborqv lorh morng-morng nyei, yaac hnangv nqaapv ciauv-zeiv mbui cen-cen wuov nor. If I speak in the tongues of men or the angels, but do not have love, I am only resounding gong or clanging cymbal. Okay. Mbuo mangc muonc deix. Da'yietv mbuo gorngv taux gorngv fin-mienh nyei waac. Mbuo yiem naaiv maaih mbu'ziex laanh mienh haih gorngv fin-mienh nyei waac? Mbuo haiz jiex fin-mienh nyei waac nyei fai? Anyone here, you can speak the tongue of angels? Mbuo zungv mv haiz jiex oc, gorngv fin-mienh nyei waac naaic hnangv naaiv gorngv. Yie ganh yie mv haiz jiex nyei aqv. Mv baac mbuo mangc oc, se gorngv mbuo haih gorngv fin-mienh nyei waac, haih douc zingh hoz waac, haih gorngv ziex nyungc waac yiem naaiv baamh gen, mbuo haih gorngv nzengc lungh ndiev mienh nyei waac, nyungc-nyungc waac. If you can speak tongue of angels or any kind of language in this world, mangc gaax oc, maiv hnamv mienh, maiv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Se gorngv mbuo haih nzengc nyungc-nyungc lungh ndiev mienh nyei waac, haih gorngv nyungc-nyungc waac, guai gau benx butv-zoih mbuov, guai gau benx hungh diex, mv baac mbuo mv hnamv mienh, mbuo mv zic zinh aqv. Even you in this world, you can speak all the kind of language. You can be like a president or king without love mean nothing. Se hnangv haaix nyungc? Ninh gorngv hnangv mborqv lorh morng-morng, hnangv nqaapv ciauv-zeiv mbui cen-cen. Mbuo haiz nyei fai? Mbuo haiz jiex deix waac nyei fai? See, are pointless without love, resounding gong or clanging cymbal. Mbuo buatc nyei oc, deix waac naaiv, Baulo fin-saeng ninh gorngv taux se gorngv mbuo mv maaih hnamv nyei hnyouv yiem jienv mbuo hnyouv, ziangh jienv mbuo hnyouv, mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac naaiv maiv leiz. Apostle Paul said clearly that if we don't have love in your heart or your mind, only talking, speaking mean nothing. Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu buatc mbuo nyei zueiz jienv naaiv mbuo laanh laanh mienh, mbuo maaih hnamv nyei hnyouv nyei fai? Mv maaih. Ziouv Tin-Hungh hiuv mbuo nyei, Ziouv Singx Lingh hiuv mbuo nyei, weic zuqc mbuo Ziouv Tin-Hungh naaic zaah duqv mbuo nyei hnyouv, toux haic mangc taux mbuo ndo jiex nyei dorngx. Singx Lingh zaah duqv cuotv. God, the Holy Spirit can search into each one person here. You love God or love people or not. God can see very clearly in you. Hnangv taux naaiv Janx nyei deic-bung mbuo gorngv maaih ninh mbuo technology, ih jaax hnoi za'gengh longx haic, X-ray fai MRI scan, CT scan wuov. Se gorngv mbuo gorngv mbuo maaih baengc, mbungv nauv gau deix, zaux gorngv zaux mun deix, mbuo gorngv zaux laaic wuov. Pretending, say, oh, my leg broken, I'm so painful. Mbiaac jienv biaav mingh taux mbuox doctor. Doctor gorngv, are you sure? Looks good to me. Ninh gorngv, oh, za'gengh mun gau daic aqv, zaux laaic. Pretending nyei. Nyungc, yie mbuo zuqc dorh meih mingh ziux mangc gaax X-ray, cuotv daaih za'gengh hnangv meih gorngv nor mv hnangv. Ninh mbuo dorh mingh X-ray cuotv daaih buatc mbungv longx nyei, mv nauv. Ninh gorngv naaic meih gorngv-baeqc naaic. Mbuo sienx haic fai? Hnangv nor Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaic, mv zuangv mv hnangv yietc deix nor, mbuo gorngv nyei waac hnangv mborqv lorh morng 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 deix hnangv, hnangv gapv cai cen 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 deix hnangv. Naaiv mv maaih hnyouv eix leiz nyei aqv. Mbuo yiem naaiv haaix laanh mbuo dorng jienv jaa, mbuo hnamv mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, dorng jienv jaa 50 hnyangx maaih nyei fai yiem naaiv? Sung buoz gaax mbuo duqv 50 hnyangx. 60 hnyangx, 70 hnyangx, 80 hnyangx, mv maaih. Yiem maaih duqv 10 hnyangx dorng jienv jaa. 10 hnyangx, 20 hnyangx. O, 20 hnyangx dorng jaa. O, nyei lunx nyei dorng jaa. Cuotv 40 hnyangx duqv nyei oc, 40 lengh aqv. Gengh laengz zingh dongh meih mbuo, mbuo gorngv nyei waac maaih eix leiz, mbuo i hmuangv dorng jienv jaa gorngv waac gaam, meih taaih yie taaih meih, mbuo nyei waac naaic mv zeiz hnangv mborqv cau-ceiv nor mbui nyei aqv. Mbuo gorngv nyei waac haih yuoqc, haih tengx duqv mbuo jaa cingx daaih dorng duqv lauh, zeiz nyei fai? Mbuo maaih da'nyeic ginc oc. Se gorngv yie maaih zingh nyeic haih gorngv fai haih douc Tin-Hungh nyei waac, yaac haih mengh baeqc yietc zungv maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, yaac maaih nyungc-nyungc wuonh zaang, yaac maaih sienx fim henv, zungv haih heuc duqv mbong tuix, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie ziouc maiv zic zinh aqv. If I have a gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a faith that can move mountains but do not have love, I am nothing. See? Ging-Sou nyei waac gorngv duqv cing haic oc, mbuo mangc muonz deix oc. Se gorngv meih maaih zingh nyeic haih douc Tin-Hungh nyei waac fai haih gorngv waac mbiaangc, haih zoux fin-saeng, haih njaaux mienh, haih zoux ziex nyungc, haih gomv biauv zaangc, zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, mv baac haaix nyungc? Haaix nyungc? Maiv hnamv oc. Maiv hnamv nor, mv zic zinh aqv. Ninh gorngv haih douc Tin-Hungh nyei waac, maaih sienx fim heuc duqv mbong tuix, maiv maaih hnamv, maiv zic zinh. Spiritual gift, the gift of prophecy, faith strong enough to move mountain, without love mean nothing. Baulo fin-saeng njaaux duqv longx haic, ninh gorngv se gorngv mbuo nyei hnyouv naaic mv maaih hnamv, mbuo zungv haih heuc duqv mbong tuix fai haih douc zinh hoz waac, mv baac mbuo hnamv mienh naaic mv zic zinh nor. Mv gunv meih gorngv waac ndongc haaix mbiaangc, ndongc haaix gaam, ndongc haaix guai, ndongc haaix maaih cong-mengh, mv baac mv maaih hnamv, naaic mv zic zinh aqv. No matter who you are, you smart person, knowledgeable, but without love, mean nothing. If you power, you can move mountain, mean nothing to God, okay? Weic haaix diuc ninh haih move mountain? Ninh mbuo maaih banh zeic dorh domh tractor mingh jaax-zorng laih mbaang nzengc, mv baac mienh taux fatv ninh haih mborqv meih nyei. Naaic ninh hnamv nyei fai? Ninh mv hnamv. Ninh mv hnamv oc. Weic zuqc naaic mv haih tengx duqv mbuo. Weic zuqc meih maaih zingh nyeic haih, meih maaih hatc maaz, maaih zingh nyeic nyaanh cingv mienh gomv domh biauv daaih hlo gau, jaax-zorng laih mbaang nzengc, zorqv biauv gomv jienv longx gau. Mbuo dauh sieqv gorngv, yie hnamv haic meih, dorh meih bieqc daaih dorng jienv jaa. Ih hnoi ninh zunc meih zoux naaiv zoux wuov, ninh mv hnamv, dorh meih benx ninh slave nor, meih haaix nor zoux? Sinx naaic mv hnamv mienh ni hnangv nor naaic, weic zuqc mbuo maaih cong-mengh haih zoux gomv duqv domh biauv ndaaix hlo mv baac mv hnamv, maiv nyungc eix leiz yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo jangx jienv naaic oc. Se gorngv yie zorqv yie maaih nyei yietc zungv ga'naaiv bun mienh jomc mienh, liemh ganh nyei sin geu bun mienh buov guangc, mv baac yie maiv hnamv mienh, yie zoux nyei yietc zungv se maiv tengx yie duqv longx. If I give all my possess to the poor and give or my body to hardship, that I may boast, but do not have love, I gain nothing. Mangc mbuo zoux nyei sic ninh gorngv, bun yie maaih nyei ga'naaiv oc, bun yie maaih nyei ga'naaiv bun nzengc mienh aqv. Nyungc-nyungc bun nzengc aqv. Ninh gorngv, dorh yie ganh nyei maengc oc, dorh yie ganh mingh buov guangc, naaiv maiv tengx yie duqv longx, maiv maaih hnamv. Give away all I have, deliver up my body to be burned. It profits me nothing, that without love. Mbuo buatc nyei fai Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo dorh mbuo ganh mingh bun mienh buov guangc, mv baac mbuo maiv hnamv, maiv maaih nyungc eix leiz. Mbuo ga'naaiv mbuo bun nzengc mienh, mv baac mbuo maiv maaih hnamv, naaic maiv tengx duqv mbuo. Jiex daaih nor leiz-baaix yie gorngv mbuox mbuo, zinh nyaanh naaic maaiz mv duqv hnamv. Mbuo jangx duqv nyei fai? Zinh nyaanh maaiz mv duqv hnamv. Hnamv naaic mbuo maaiz mv duqv, bietv maiv duqv. Hnamv naaic zuqc yiem wuov hnyouv cuotv, mv zeiz maaiz duqv nyei hnamv naaic. Mbuo maaiz duqv bieqc tin-dorngh nyei fai? Can you buy your way to heaven? Can you? Maaih haaix dauh maaiz duqv bieqc tin-dorngh guoqv? Ziouv Yesu gorngv, maiv maaih haaix nyungc ga'naaiv maaiz duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Meih maaiz duqv bieqc tin-dorngh guoqv, meih zuqc haaix nor zoux? Meih zuqc gan mbuo Ziouv Yesu, mbuo cingx daaih haih duqv bieqc. Ziouv Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo jaaix haic. Se hnangv nor mbuo daaih gorngv hnamv naaiv hlo jiex oc. Mbuo mangc biux mengh hnamv oc, hnamv maaih nyungc. Se gorngv hnamv mienh ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv mueic jieqv, maiv ceng-hlo, maiv zoux maux. Love is patient, love is kind, it does not envy, it does not boast, it does not proud. Mbuo buatc nyei oc, Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei, hnamv se maaih noic, hnamv se zoux longx, maiv maaih mueic jieqv, maiv ceng-hlo. Love is patient, love is kind, does not envy, does not boast. Hnamv nyei jauv, Baulo fin-saeng ninh zorqv gorngv taux hnamv nyei jauv yiem naaiv douc Ging-Sou. Yie gorngv taux aengx mengh deix oc, yiem naaiv buonv Ging-Sou naaiv se benx hnamv nyei wuov zaang Ging-Sou, the love of chapter. Hnangv nor jiex daaih nor leiz-baaix yie gorngv taux Song of Song wuov buonv sou se benx dorng jaa nyei sou, dorn taux sieqv hnamv jaax. Ih hnoi mv buonv Ging-Sou yiem mbuo siang-Ging-Sou gorngv taux hnamv naaic hnangv haaix nor. Hnamv nyei fangx cuotv, hinc cuotv daaih bun mbuo maiv zoux hnangv naaiv hnangv wuov oc. Da'hmz yiemc oc. Maiv zoux hnangv maiv zieqv leiz. Se gorngv hnamv mienh ziouc maiv douh ganh duqv longx, maiv qiex jiez siepv, maiv jangx mienh zoux dorngc nyei sic. It does not dishonor others. It does not self-seeking. It is not easy anger. It keeps no record of wrongs. Yie porv mengh deix joux waac mbuo gorngv, keep no records of wrong. Mbuo, se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv nor, mienh dorngc mbuo, gorngv waac ziqc zuiz mbuo, fai mbuo mv jangx nyei, keep no records aqv. Mbuo mv dorh daaih jangx jienv, mv dorh daaih siou jienv yiem mbuo hnyouv, gorngv nqemh mv laanh mienh gorngv waac baaic nyei hmien, gorngv waac dorngc yie, gorngv waac ziqc zuiz yie, naaiv mbuo mv dorh daaih jangx yiem mbuo hnyouv. Zeiz nyei fai? Maaih haaix dauh zoux duqv naaiv? Hnamv naaic jangx gorngv daaih maaih ziepc lengh nyungc camv haic. Hnamv naaic hnangv naaiv, hnangv naaiv, hnangv naaiv. Love like this and this. Mbuo haaix dauh haih zoux duqv? Maaih camv haic. Hnangv nor Ging-Sou njaaux mbuo camv nyei, mv baac yie buatc jienv nyei jauv heuc mbuo keep no records of wrong. Se gorngv mbuo nyei auv-jueiv gorngv dorngc mbuo, mbuo zuqc guangc bun ninh. Zorqv mbuo nyei nqox zoux sic dingc zuiz mbuo, mbuo zuqc guangc bun ninh. Se gorngv mbuo dorn mbuo sieqv zoux sic mv horpc bun mbuo domh mienh, mbuo zuqc guangc bun ninh. Se gorngv mbuo jiu-baang mienh muoz-doic haaix laanh zoux gorngv waac mv horpc, mbuo zuqc guangc bun ninh. Haiz nyei fai? Zinh ziangh nzuqc gux yaac gorngv taux, a'hnoi naaiv maaih gorngv waac hlang aiv, mbuo oix zuqc guangc nqoi oc naaic. Mbuo haaix dauh zoux duqv aac? Nziex beu njuov, beu njuov maaih mienh gorngv meih beu njuov daaih a'mangc gau naaic wuov. Mbuo haiz nyei fai? I wrap the cake, look ugly naaic wuov. Yietc deix skill yaac mv maaih naaic wuov. Meih naaic gengh yietc deix njuov mv haih beu naaic, mbuo hnyouv mun gormx mbuox. Yie hnamv jienv beu nzueic nyei, mv baac mbuo gorngv a'mangc naaic wuov. Mbuo hnangv haaix dauh beu gau njuov a'mangc gau maaih fai? Mv maaih oc. Se laanh laanh mienh beu daaih nzueic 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 gau. Yie mingh taux mangc nzengc haaix lauh mienh beu daaih nzueic gau. Yie daaih gamh nziex mv beu nyei aac. Yie nzeix beu daaih, dangh mienh gorngv naaic, yaac, meih maiv beu njuov oc. Beu daaih mangc gau, dongh norm naaic dangh meih ganh zuqc nyanc oc naaic. Yie mv haih beu njuov, hnangv nor yie daaih gamh nziex mv beu aac. Mbuo ginx dauh mienh beu duqv nzueic haic oc. Yie mbuox mbuo, beu daaih yaac nzueic, aeqv, nyanc yaac kuv, yaac ndaang. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Se gorngv haaix laanh mienh gorngv daaih beu njuov mv nzueic nor, mbuo zuqc guangc bun oc. Keep no records haic aqv. Mv dungx dorh daaih jangx jienv yiem hnyouv nyei aac. Amen. Amen. Da'cietv, taux yie hnamv doic aqv. Se gorngv hnamv mienh ziouc yiem maanc sic haih diev duqv. Haiz saah? Yiem maanc sic maaih sienx fim, yiem maanc sic maaih lamh hnamv dorngx, yiem maanc sic yaac maaih noic. Love always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. See? Weic zuqc hnamv naaic mienh gorngv deix waac, mv baac mbuo haih nyaangc duqv nyei, guangc duqv nyei nyungc. Se hnangv nor, dorng jaa mienh aqv zuqc guangc aqv hnoi-hnoi. Dorng jienv jaa naaic, daaih dangh ninh yaac mv hiuv duqv nyei hnyouv, mv hiuv duqv hnyouv. Naaic maaih mborqv ziex camv domh jaax lorqc. Mbuo sienx nyei fai? After you married, first few months, a years, a big war, big conflict between. Weic zuqc haaix diuc yie mv hiuv duqv ninh hnyouv, ninh mv nangc hiuv duqv nyei hnyouv. Yie oix naaiv, ninh oix wuov, oix zuqc mborqv diqv dien jaax. Mborqv nyungc jaax naaic mv zeiz mborqv hmien maengh, mborqv hnamv wuov nyungc jaax. Mbuo zuqc understand oc. Jaax yie gorngv mborqv jaax naaic, mv zeiz mborqv liuz nzuonx mingh zuqc nyanc Tylenol naaic, maiv zeiz. Mborqv liuz jaa hnamv wuov nyungc aac. Dongh nyungc nzaeng hnamv, nzaeng bieqc hnyouv doic wuov nyungc, nzaeng nyungc, okay? Mv zeiz gorngv, o, yaac aengx gorngv liuz nzuonx mingh meih hnamv yie saac mba'juonh meih naaic, mv zeiz naaic oc. That's wrong. Nzuonx mingh gorngv, o, ih hnoi yie hnamv meih mv nangc gaux, ih hnoi yie zuqc hnangv nor zoux bun meih, aengx hnamv yie gauh camv wuov. You have to do it for it. Okay? Restore your love aqv, meih hiuv nyei aac. Mbuo mangc oc, mv yiemc Ging-Sou ninh gorngv duqv longx nyei. Haaix dauh gorngv, Yie hnamv Tin-Hungh, mv baac nzorng ganh nyei gorx-youz, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv. Whoever claims to love God yet hates a brother or sister is a, haaix nyungc? Liar. See? Mbuo mienh waac gorngv gorngv-baeqc hnangv nor. Ga'naaiv gorngv-baeqc. Okay, next one. Weic zuqc haaix dauh maiv hnamv mangc duqv buatc nyei gorx-youz, ninh maiv haih hnamv ninh mangc maiv buatc jiex nyei Tin-Hungh. Whoever does not love their brother, sister whom they have seen cannot love God whom they have not seen. Mbuo sienx naaic nyei fai? Mbuo gorngv, a'jang kaeqv dorc gorngv benx ga'naaiv gorngv-baeqc nor. Nyei sieqv dorn gorngv benx Gu'baeqc Hungh nor. Haaix dauh aengx gorngv ganh joux? Haaix? Baac Piv. Ok, naaic hnyouv ga'naaiv. Mbuo gorngv deix porv mengh ga'naaiv, Baac Piv naaic hnyouv. Janx-Kaeqv waac, Janx-Kaeqv waac gorngv nyungc, ga'naaiv gorngv-baeqc. Ok. Ok. Mbuo mangc wuov, mbuo mienh waac gorngv gorngv-baeqc nor. Yo^han longc waac ngaengc nyei naa taux Haalaan Mienh gorngv hnamv Tin-Hungh mv baac nzorng gorx-youz se gorngv-baeqc. Faaux Piv, Gu'baeqc Hungh, ga'naaiv gorngv-baeqc. Aengx gorngv-baeqc mienv oc. Camv gorngv mv joux mbuoqc, gorngv-baeqc naaiv ndaam mv duqv nor, norm mengh naaiv camv haic oc. Maaih ziex joux mbuox, hnangv nor mbuo daaih gorngv cin-maanc dongh gorngv-baeqc naaiv haiz hnangv. Se gorngv mbuo gorngv-baeqc nor, mbuo mv zunc mbuo gorngv-baeqc liuz nor, dieh nzunc aeqv, zuqc aengx gorngv-baeqc nzunc aqv. Gorngv-baeqc nzunc nor, zuqc aengx gorngv-baeqc nzunc aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih daaih gorngv-baeqc guenx nyei aqv. Hnangv nor ninh mbuo daaih gorngv ga'naaiv gorngv-baeqc naaic ni. Weic zuqc meih gorngv-baeqc liuz nor, dangh mienh naaic gaax, a'hnoi meih zoux hnyouv? O, yie mbatc mbiauz nor. A'hnoi ninh mbuox dauh gorngv, O, hnoi yie mingh mbong nor, ninh benx ga'naaiv gorngv-baeqc mi'aqv oc. Se gorngv waac mv zien aqv, meih gorngv liuz gorngv-baeqc liuz, njang hnoi meih la'kuqv mienh, mienh mv la'kuqv oc. Wuov nzunc hnoi mienh kaaix duqv dauh naaic ga'naaiv gorngv-baeqc nor. See? That's why we have to be careful. Gorngv-baeqc naaic Ging-Sou gorngv, a liar. John used a strong language labeling anyone who claims to love God but hates the brother a liar. See? Naaiv gengh mv joux waac naaiv, se gorngv haaix dauh gorngv bun yie naaic, yie haiz ndaam duqv nyei aqv. Gorngv-baeqc mv joux waac, mbuo haiz ndaam duqv nyei fai? Ndaam duqv nyei nor mbuo gunv gorngv-baeqc jienv mingh. Se gorngv mbuo haiz ndaam duqv nor mv dungx gorngv-baeqc. Amen. Ok, longx lorqc. 13 yiemc ninh gorngv, Mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv, maaih sienx fim, maaih laanh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh, mv baac gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. And now these three remain, faith, hope, and love. But the greatest of these is love. Mbuo mangc muonc deix deix buo joux waac oc. Buo nyungc zuqc yiem. Sienx fim, sienx fim naaic se haaix nyungc? Mbuo sienx dingc gorngv maaih Tin-Hungh, mbuo zuqc jangx jienv oc. Taux nqa'haav laai hnoi mbuo duqv buatc Tin-Hungh hmien doix hmien. Mbuo sienx Yesu mienh maaih norm hnoi mbuo duqv buatc Ziouv Yesu hmien doix hmien yiem wuov tin-dorngh. Mv baac se gorngv mbuo benx gorngv-baeqc hungh nor, mbuo mv duqv buatc oc. Amen. Cin-maanc mv dungx gorngv-baeqc oc. Don't be liar. If you liar, you never see God face to face. Okay. Da'nyeic, hnamv jienv duqv buatc mbuo hnamv nyei mienh. Mbuo gorngv hope wuov nyungc, mbuo sienx Giduc mienh, mbuo laanh laanh mienh, mbuo gorx-youz muoz-doic cien-ceqv mbuo domh mienh ndortv mingh wuov deix, mbuo hnamv jienv maaih norm hnoi mbuo duqv buatc yiem wuov tin-dorngh. Amen fai? You will see your loved ones. You will see your loved one in heaven. This is a Christian hope. Mbuo sienx Giduc mienh nyei hnamv. Jangx jienv oc. Da'faam, love. Hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Love, God's love never change. Yietc liuz yiem. Nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac hnamv yietc liuz yiem. Jangx jienv naaiv lungh ndiev naaiv, mbuo lui-houx yaac haih loz, oix zuqc guangc. Mbuo mienh haih gox, oix zuqc guangc maengc. Mv baac hnamv naaic ninh mv guangc yiem jienv mbuo hnyouv nyei. Mbuo mingh taux tin-dorngh, mbuo norm hnamv daaih yiem jienv wuov nyei. Jangx jienv, okay? Hnamv naaic never, never change. Jangx jienv oc. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc laanh hnamv laanh, hnamv naaic yietc liuz yiem. Jangx jienv. Nqa'haav laai waac oc. Jangx jienv oc. Maiv hnamv mienh, mbuo zoux nyei gong maiv zic zinh aqv. Remember, without love, our labor means nothing. Mbuo daaih naaiv, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh, naaiv maaih eix leiz. Mbuo hnamv mienh hnamv muoz, naaiv maaih eix leiz. Mbuo zoux nyei gong nyungc-nyungc ndortv nzengc, mv baac hnamv naaic yiem jienv nyei. Mbuo zoux nyei gong weic hnamv naaic yiem jienv wuov tin-dorngh nyei. Aamen nyei fai? Aamen. Da'nyeic, mborqv mbui hnangv haaix nyungc? Mbui morng-morng yaac cen-cen nyei. Nyungc-nyungc zuqc ndortv nzengc, nyungc-nyungc zuqc jiex nzengc, zien hnamv yietc liuz yiem. Noisy for noise, gongs and clanging cymbals. Love, everything never fails. Everything fails, but love, true love, endure forever. Haiz nyei fai? Mbuo nor leiz-baaix naaiv mbuo hoqc jiex daaih gorngv taux hnamv. Mv haaix nyungc naaiv mbuo hoqc taux hnamv. Jangx jienv oc, se gorngv mbuo nzuonx mingh aengx mv haih gorngv cuotv joux waac gorngv, Honey, I love you nor, meih dauh mienh mv maaih hnamv aqv. Mbuo nzuonx mingh haih gorngv nyei, Muoz-dorngh aac, yie gengh hnamv haic meih nor. Mbuo haih gorngv nyei fai joux waac? Wuov zanc yie jiez gorn yie gorngv naaic, hietv siqv nzengc, hanc ndiepv ndiepv nyei, mbuo hiuv nyei aac. My first saying say, Oh, I love you, honey. My face turn red, my sweat dropping. You see that? Maaih ziex nzunc hnamv oix gorngv, mv baac haih gorngv cuotv nyanc nyanc, ba'zaux dungz nyei niaa. Nyanc nyanc cuotv ziex sin hanc. Mbuo zuqc gorngv duqv fai mv duqv ni, gorngv horpc nzengc dangh mienh laatc ba'zaqv mbuo. Mbuo mienh naaic se gamh nziex mv gorngv hnamv joux gorngv, meih gorngv haaix nyungc naaic? Maaih haaix dauh gorngv fai? Ninh mbuo zungv hnamv ziex nzunc hnamv cuotv daaih gorngv, gorngv nyanc nyanc gorngv, mv baac meih gorngv haaix nyungc naaic? Mbuo jangx jienv oc. Mbuo ih hnoi mbuo hoqc nyei Ging-Sou, daauh norm leiz-baaix, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh bun taux mbuo baamh mienh se yiem Ziouv Yesu Giduc. Da'nyeic norm leiz-baaix mbuo hoqc taux dorng jaa nyei hnamv. Meih i hmuangv zuqc hnamv jaax. Ih hnoi da'faam norm leiz-baaix mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei hnamv naaic mv haih nzengc, mv haih ndortv, bun taux mbuo baamh mienh. Jangx jienv oc. Aamen. Aamen. Jiex mingh mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh en dorh sic haic Ziouv bun yie mbuo hoqc ziangh hlaax nyei hoqc taux hnamv. Hnamv naaiv za'gengh aqc haic Ziouv aac. Maiv hungh gorngv mv cuotv yaac mv hungh hec zoux. Hnamv naaiv za'gengh yietc norm domh hnamv Ziouv Tin-Hungh bun jienv yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo zuqc hoqc daaih longc, oix zuqc hoqc zuotc hnangv Ging-Sou gorngv nyei waac njaaux taux yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, se gorngv yie mbuo mv hnamv mienh nor, yie mbuo zoux nyei sic gorngv nyei waac yaac mv zic zinh aqv. Se gorngv yie mbuo maaih hnamv nyei hnyouv nor, yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zic zinh, nyungc-nyungc jaax nyei yiem Tin-Hungh nza'hmien. Nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac hnamv yietc liuz yiem nyei. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh tov Ziouv Tin-Hungh bun naaiv nyungc hnamv ziangh jienv yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Laengz zingh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo dor-ziec Zaangc Diex oc. Yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen.